最初は僕の中で一つ監督に、質問してから皆さんのご質問も受けたいと思いますが、この、ドキュメンタリーですね、どのような形で、始まったのかというその、きっかけのところをニアン・カビチさんに話していただきたいと思います。I began my fiction film 2016 about this building, but I don't have any plan to make the documentary about this building. But because of the urgency when the government when they plan to demolish this building before the fiction film, so I have an idea to shot everything, like every moment. When people are packing and they leaving until they demolish the building, but which I don't have any plan to make this documentary yet. 今回の作品なんですが、もともと2016年にこの建物ホワイトビルディングを題材にフィクションの脚本をあるいは企画を進めてあるいは考えていました。でもともとドキュメンタリーを撮る計画というのは全くなかったんですが、その後政府の方がこの建物を取り壊すというその計画を発表して、でその全てのもの、全ての瞬間、人々が荷造りをして、そして退去していく、そして最後は建物が取り壊されるまでを記録してみようというふうに考えました。Because of the frustration waiting to find money to shoot the fiction film, so I have an idea and talk to my producer that maybe for the ticket that I have, maybe we can do something else. But the thing is, before I have an idea, I have pitching this project in different workshop. For example, like Talent Talk Show, I present this footage that I have as a fiction film, but it also from the workshop that I attended and met different people. And one of my friends was asking me, who is here. It's asking me like why I don't make documentary about this project, and also that the way of making fiction film is so long, so maybe that's kind of pushing me to make this documentary. When I realized that I have shot like 50 hours of this shooting. で記録をどんどんしていったんですが、やはりその同時にフィクションの映画を作ろうという企画もあるわけで、作るためにはとても時間がかかる、でフラストレーションもちょっと溜まってはありまして、でプロデューサーにこの、どんどん撮影しているので、これで何かできないかというような相談をするというようなこともしました。またタレント東京をはじめ、いろんなワークショップでこの、フィクションの方の企画というのをこの、記録映像というものを見せながら、ピッチしていたんですが、そのワークショップでやはりたくさん友人ができる、そのうちの一人、今回ここにいらっしゃいますけれどに、例えばこのドキュメンタリーなぜしないのかと聞かれたりもしたんですね。でフィクションを作るためにはまたとても制作時間かかってしまう、あるいは準備の時間かかってしまう、なんかその時間がかかりすぎるということももしかしたらドキュメンタリーを作ろうという背中を押してくれたのかもしれません。50時間ぐらいの記録、映像がその展開ではありました。To finish this, before I came in here, I just finished the shooting of my fiction this Monday. So I have one day off on Tuesday and come here on Wednesday, right this morning. So I stay here for 2 days, and after that I will go to Paris with Felix to editing my fiction film. でそのフィクションの方の企画なんですが、実は撮影後月曜日に終えまして、火曜日1日お休みを取って水曜日に移動して東京朝しました。3日ほど滞在して隣にいるフェリックスと共にパリに向かってフィクションの映画の方の編集に入る予定です。ちょっと質問ですね。今回お二方いるということで、多分監督にとってはこの場所は生まれ育った場所で、詩的な部分もかなり大きいと思うんですけれども、これを編集する上でお二方の中でやっぱり監督の詩的な部分とそれをなんかもっと観客に向けての普遍的な
方向づけみたいな、なんかこう編集のプロセスでポイントになったことがあれば教えてください。So maybe I can talk my side of the question and what is happening. それぞれの立場からお話しさせていただきます。So after we decided to make, actually, first of all, I did the film by myself, like for like maybe 1 or 2 weeks, I think, something like that. But I felt that it's a little bit exhausted to watch all the footage, but also that maybe I'm the one who shot the film by myself alone, so I feel that maybe every image or every footage look the same, so I don't see the difference. And maybe from that moment, I felt that kind of lose hope or a little bit disappointed that maybe I cannot make anything with this footage. And then I talked with my producer who shared the idea that maybe I think it's better that we should bring someone else, even not from Cambodia, but maybe from outside. Maybe he has or she has different perspective from the building, because like I said, that the more I watch the footage, the more I feel that I don't see the difference. So when Felix came on board, I showed the image, and for him it's very different. It's very interesting. So but I still we work together on like watching the footage for 10 days, but we still don't have the idea to make what kind of story from this shooting yet. But he told me something like, after I watched the footage, I saw that you obsession about corridor, just only corridor, empty corridor. So then I look at him like, oh yeah, you're right. But I don't know, but because during the shooting, I don't think about the story. I just thinking, how can I capture while people urgently leave the building? So for me, most important to capture the moment when they packing, when they have some moment to talk to me, or when they busy doing stuff. But to find a story out of that, I think is not what I want. So for me, sitting in the chair in the studio and talking to him, it brings me back all the memory that I want to make from this footage. So then I talked to him, okay, now I know, maybe let's do something about the memory. And from that moment, we try to even edit without any structure, just follow our instinct. And from the first cut, we share the first cut to our friend, and they look at us like, I like it, but it's not universal story. So and then we got some comment, and until we improve the editing, and until we finish the editing until this final. And yes, it took us a while to discuss and to find a story. まず監督の方なんですけれども、もともと自分一人で編集はしてみたんです。1週間、2週間ほど。ただ50時間ぐらいフッテージがあったので、しかも撮影は自分一人で撮影していて、撮った映像を見てしまうと何か全部同じに見えて、なんか違いが見えなくなってしまったんですね。自分の中でこの映像で何かを作るのは無理なんじゃないかとちょっと希望を失いそうにもなりました。で、プロデューサーに相談をしたらば、だったら編集者別の方入ってもらったらどうか、もしかしたらカンボジアのその前の方じゃない、に入ってもらったらどうだろうと、そうすればまた違った視点でこの建物を見てくれるからという話になって、で実際にそういうことでもフェリックスさんに参加していただきました。でやはり彼にとっては、この映像というのは見たことがないものであり、やはり違いも、見極められるし、すごく興味深いものだと感じてくれて、で2人で編集作業を始めたんですが、最初の10日間ぐらいはお互いにただ映像を見ていく作業で、特にストーリーをこうしようということもまだ決められず、ただそのフッテージを見た彼に言われたのが、いや廊下、特に人がいない廊下、みんな本当に執着してるよねという言葉でした。でそれは自分で確かにそうだなというふうに思ったので、すごくというのはその撮影している時というのはストーリーは実際考えていなかったんです。もうただただこの建物を退去していく人々が同
捉えなければいけない、荷造りをして、自分で話してくれる時間があればその瞬間を、そして忙しくしている彼らもその瞬間というものを取らなければと、それだけを考えていたんですね。なのでフェリックスさんと椅子を並べてスタジオでそんな話をしたときに、いろんなその記憶、そこの建物が戻ってきて、分かったと、記憶の映画にしようというふうに決めました。で、最初はフェリックスと共に全くその構図がない形で本当に直感だけで編集をしていったんですね。で、その初めての、あらへんを見せた方が、すごくいいけれど普遍的な感じがしないというふうに実は言われて、でそこからさらに編集作業を進めていきました。Yeah, so first with Kavich we met in Paris because Kavich was in residency for 4 months in Paris. And at first he wanted me to edit a few scenes, and I answered him like, I don't know what would be the point to edit like 3 or 4 scenes. Maybe we can watch the footage together and talk about it. So that we did that actually. And I was very impressed by like Kavich's way of framing, the time of the shots which would last very long, and I was impressed by the fact that there were a lot of shots which were like very still, calm, even with a kind of, I don't know, like melancholy but also joy with the children and so on, even if we know that these worlds are about to be destroyed. So when Kavich was talking about our first cut, it's like our first cut was very obsessed with the fact of respecting his obsession, if I can say that. Like we did a first cut like with very long shots and a lot like a plastic rough cut, if I can say that. And a lot of people said to us, it's moving, but there are a lot of things we don't understand about why the building is going to disappear and so on. So the second part of our work was kind of a challenge to try to keep the balance between his obsessions and his way of framing, his way of filming, but also like telling the story of the building, his family, and because for instance his family is really become a character after I don't know 3 or 4 versions of the editing. So and till the end it was a balance between this kind of stillness which is in some of his shots, and also the fact that we are to tell the story of that building, because for a lot of people around the world they don't know about White Building and Van Bolivar, this precise story. もともと出会ったのはパリだったんですね。カビ監督の方がレジデンシーのプログラムに参加して4ヶ月ほど滞在している時でした。で、今回の企画に関しては最初いくつかのシーンを編集してみてくれないかというふうに言われたんですが、いくつかのシーンだけだったらあまり意味がないんじゃないかと思ったので、一緒に映像を見て、そして話し合おうというふうに言いました。映像を見ながらすごく一番感服したのはやはり彼のフレーミング、画角の作り方、それからタイミング、結構長回しも多かったですし、非常に特に長回しのその映像も何かとても静けさ、何か落ち着きのようなあるいはメランコリーみたいなものを、とても感じ、あるいはその壁が今崩されようと崩される寸前なんだけれども、そこになんか子供の声だったり歌みたいなそういう喜びの音が入ってきたりと素晴らしいなというふうに思いました。そうやって作った、あらへんファーストカット、は本当にこう長回しのそのカットを、たくさん入れて、で監督のそのオブセッション、を逆に僕たちがリスペクトするようなそんな編集をしていたんですね。でただそこからその周りの方に見せてもやっぱりその細かいところは、例えば建物がなぜなくなるのかわからないと
いうふうに言われて、だったらやはり監督のその画角フレーミング、それから映像撮影の仕方、それから彼のその執着、例えばその動画であったりというものと、それから建物の、そしてひいては監督の家族のそのストーリーのきちっとその伝える、このバランスを取らなければいけないというふうに考えて編集を進めていきました。ご家族も本当にキャラクターの一つに、特に3回目、4回目ぐらいのその編集後にはなっていたので、そこのバランスに気をつけながら、非常にその静かな様子のある映像とともに建物のそのストーリーを特に世界の皆さんの歴史を知らない方にお伝えする、そのバランスを取るように心がけました。監督ご自身の来歴で、ちょっとパンフレット見ても書いてなかったので伺いたいんですが、映画を作る技法というのはどこか、大学とかで学ばれたんでしょうか。特に海外で学ばれていたりしたら、それについて伺いたい。So for the filmmaking, when I graduated from high school, I want to do film, but in my country we don't have a film school. So what I did was I tried to attend like a film workshop. Like first, I met David Chu, who is right now working with me, and he's a Cambodian French filmmaker. So he came to Cambodia for researching his documentary, and while he doing research about his documentary, he opened a class like for 6 months so he can talk about cinema and film to young people who are interested in filmmaking. So during a time I heard from the article that writing about that, so I attended this kind of workshop, and when he's finished, he introduced me to Bopanet, where Rutipan found the place, and I applied for as let's say as a student who interested in making documentary, and from that moment I made 2 short documentary under Rutipan, and from that short film I can travel a little bit, and then I decided working on my own fiction project. So I never been to film school, but I just meet young filmmakers, attended the workshop and festivals, so then it's built my passion, and it's how I get involved into film with this journey. I think right now we don't have a film school yet. We still have only some training, workshop by and there's an NGO called PSE, where they have like a small film school, but it's not like public, so it's hard to find this kind of skill in Cambodia to study. そして映画どこで学んだかということなんですが、高校を卒業した後、映画を目指したかったんですが、カンボジアには映画学校がなく、なので映画絡みのワークショップに参加することから始めました。今は一緒に仕事をしているデイビッシュ、カンボジアとそのフランス人、フランス両で活動していらっしゃいますけれど、ドキュメンタリーを作るために、カンボジアにいらした時に6ヶ月ぐらいなんか若いその映画を目指す方々と話し合えるようなそのクラスみたいなものを催してくれたんですね。で興味を記事を見て知って、でそこにまず参加して、でそのコースみたいなものが終わった時にリキパリの元で勉強するきっかけを得まして、でリキの元で短編を2本作り、でその後少しいろいろ旅をすることが自分ができて、でその後フィクションの映画を手掛けようというふうに考えていました。ですので、いわゆる映画学校というのは実は行っていません。いろんなその映画祭であったり、そのワークショップであったりに参加する中で、自分のその映画に対するその情熱をどんどん育んでいったという感じです。カンボジアは今も映画学校という場が残念ながらなくて、ただそのトレーニングできるようなそのものはいくつかあるそうです。でフェリックスさんの方からPAC はっていうのをおっしゃってましたが、 NGO がPAC という小さな映画学校のようなものをやってるんですが、あまり一般的に知られている場ではないので、やはりまだそういった機関というものはない状態です。
はい、それでは皆さん、上地さん、そして、レンさんを拍手でお送りください。